وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تركتكم على المحجة البيضاء, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, силлачу некъа тӀехь дитина ша шу. ليلها كنهارها. Ша битина болу некъий буьйса юй, буьйса де санна ю шуна. لا يزيغ عنها إلا هالك. Ша битина болу некъий цхьа а дӀаверзар ма вац хӀаллакьхуьлуш бен, хӀаллакьхилар бен. تركت فيكم ما تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. Ши хӀума дитина ша шуна, шен тӀехь. Цунна шина хӀуманах тасадер шу мел ду. ЦӀеллиг цӀа галдойр дац шуна. كتاب الله وسنتي. Делан жайна, китаб Къуръаний, шен суннатий, шен некъий. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Шуна тӀехь ду шуна сан суннатаний, суна тӀехь баьхкина болу халифаший суннат тӀехь дазар. عضوا عليها بالنواجذ, шайн кхелашца тасалолаш оцу суннатах. Цуьнан Къуръан тӀе, пайхамар суннат тӀе доьрзуш хила деза вай. ХӀунда аьлча хьо пайхамарца диниг дина ваьллий хьо, цхьанна де ала хӀума дац хьоьга, хьо нийса вац, ахь деш дерг нийса дац. Хьо цхьа хьенехке тобанах ву, вукхунех тобанах вац, цхьанна тобанах. Дала бохучун тӀехь, пайхамар бохучун тӀехь ву. Бусалбачу нехан тобанах ву, Мухьаммади тобанах ву. Пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо лелийна дерг лелош ву. هو سماكم المسلمين. И ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна бусалбанаш аьлла цӀе тиллинарг. Бусалба стаг хила везаш ву. Ма кхоччуш бусалба стаг муха хила, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, асхьабаш муха кхеташ хилла. Царна тӀаьхьа баьхкина болу табиӀинаш муха кхеташ хилла динах. Иштта хьакхий вай кхетам хилчарна.